Mir maachen haut eng Rees a mir ginn a Griichenland. Ladies and gentlemen, may I have your attention please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Gyros an der Pan, wéi dat funktionéiert, toutes les étapes sur ce vidéo. Klappe und Action! Ass dat lecker! Éier mer ufänke mam Gyros, wëll ech iech bieden meng Säiten ze liken, Facebook, Instagram, Youtube an TikTok an Twitter. Voilà, mir hunn hei e bësse Fleesch, dat ass e bësse Poulet an Rëndsfleesch a mir marinéieren dat elo mol mat Olivenueleg. Voilà, mir maachen elo e bësse. Voilà. Pudder, Paprikapudder mat Salz a Peffer a mir ginn e bëssen Knuewelek Zest. Voilà. Lo vermësche mer dat ganz gutt an 10 Minutten goe loossen. Mir fänke lo mat der Tzatziki-Zooss dat doen fort a mir huelen eng hallef a mir reiwen déi Cornichon, ech maan dat esou, dass besser an Owen setzen ech se dann an den an d'Schossel. Ech probéieren esou. Ech kéint besser esou. Dat ass eng Tzatziki Zooss. Mir setzen dat doen an eis Schossel. Wat mer nach hei an eis voilà. Fleesch maachen, dat ass Thymian. Ass frëschen Thymian. A mir fänke lo gläich un eis Fleesch ze broden an dofir maache mer e bëssen Ueleg, Olivenueleg an eis Pan. Ech réieren dat, ech mëschen dat do nach eng Kéier gutt. An där Zäit wou ech d'Pan wiermen, maan ech nach e bëssen Knuewelek an Gurken, Cornichon, Concombre, voilà. Fäerdeg sinn a mir maachen elo eis, mir testen, jo. Eis Fleesch ass gutt. Do hunn ech Rëndsfleesch an Pouletsfleesch geholl. Gyros ass mat Schwäin, dat ass Cochon au lait, dat ass de griicheschen Aart wou ech maachen, net den türkeschen, well dat ass nämlech e Kebab. A lo loosse mer dat doe schéin brutschen. D'Haaptstad vu Griicheland ass natierlech Athen. Gudde Goût ze ginn, maan ech nach e bësse Piment d'Espelette, dat e gutt schaarf ass. Där Zäit huet d'Fleesch e bëssen ubrot, da maan ech e bësse Schnittlauch och fir an d'Zooss. Voilà. An dat da gëtt dat ganz kleng geschnidden. An lo kënnt déi Schnittlauch einfach an d'Zooss. Déi schéinst Insele vu Griicheland ass dann Mykonos an Santorin. Jo, Griicheland huet och 3 gutt Sängeren. Eent ass d'Nana Mouskouri, den Demis Roussos an d'Kiki Leanders. 1972 huet d'Vicky Leanders fir de Grand Prix d'Eurovision de la Chanson fir Lëtzebuerg gewonnen mat Après toi. A mir schneide sou ganz grob eng, zwou, 3. 4. 5. war et dat gewiescht an der Daniel's Kitchen Show an ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Bis demnächst. Qu'après toi.